Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pulăn găp khăp iêng găp dŭ hmư̆ sang đung săp lu Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan rơnao ta ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê pul ah si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ană Đêga čư̆ čhiăng drei, klei đăo drei, mâo mâo klei êngiê. Lăn pưk, lăn hma, lăn ia, lăn djuh, anôk buh pla, jih čuăn rin pah miă, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh, hlei đăo kơ Aê Diê, hlei tui duah klei pă ênô, snăn si Yuăn ngă. Snăn Yuăn klin, mă krư̆, mă kđăl, mă čăm, mă biêng, msĕ snăn. Snăn êlâo dih drei ƀuh leh. Hlei pô, anăn jing msĕ si Y Krĕč Ƀuôn Yă. Mă gơ̆, čăm gơ̆, biêng gơ̆, khua pô mtô drei krư̆ 13 thŭn. Leh kơ gŭ tơ anăn, hruê anei, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng hruê 22 mlan 8, thŭn 2024 ti tluôn anăn. Si ngă jing luč drei ƀuh, snăn jing Y Thinh Niê. Truyền đạo Y Thinh Niê. Leh luč hruê anei jing mâo sa hruê kăm hŏng anei jing xuất hiện ƀuh yơh. Snăn tlĕ mă gơ̆ leh anăn ƀuh anăn si ngă, snăn yơh Yuăn klin đĭ yơh. Plĕ kđi gơ̆ dŏ thŭn 2004 dih. Msĕ snăn. Snăn jing klei anăn Đêga drei mâo klei blŭ dui. Ih mông pĭt lŏ râo, sâo pĭt lŏ rŭ. Kđi. Ñu pia. Leh ruĕ leh, tuč leh. Đĭ čah êdai leh. Ƀiădah Yuăn klin lŏ yap dơ̆ng, lŏ rŭ dơ̆ng, lŏ râo dơ̆ng. Snăn drei ƀuh, mâo mâo djŏ ôh. Snăn yơh, snăn hruê anei gơ̆ đăo Aê Diê si ngă, drei ƀuh kăm khă gơ̆, leh anăn mă krư̆ gơ̆. Leh mă krư̆ gơ̆ anăn hruê anei bi dah yơh. Si ngă, lač dah gơ̆ pirat, ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač srăng krư̆ gơ̆, ñu pia Yuăn lač bản án nghiêm khắc nhất. Snăn yơh, tui si kâo dôk ksiêm dlăng kơ jih jang klei jhat ƀai knŭk kna cộng sản anăn, Việt Nam anăn, ngă kơ Y Thinh Niê, ƀuôn Drei Sĭ, xã Ea Ta, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, si ngă mâo mâo lŏ ƀiă ôh ñu krư̆. 10 thŭn pơk dlông yơh. Ih ƀuh yơh, kơ yua yơh ngă, snăn drei ƀuh ñu lač klei đăo êngiê, ƀiădah jing anôk anăn mâo mâo klei êngiê ôh. Leh anăn si ngă ñu ngă, ñu mă gơ̆ anăn lĕ, jing amâo mâo djŏ klei đăo ôh. Si ñu srăng plĕ kđi, ñu dưm, msĕ si vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, mnêč ñu ngă msĕ snăn. Yơh ngă, ñu čiăng jih jang klei anăn plĕ kđi anăn lĕ, jing kđi hình sự. Leh kđi hình sự anăn, jing pơčĭk pơčăm đuč, arăng mâo mâo thâo dŏng ôh, arăng mâo mâo thâo mtlaih ôh hdră ñu čiăng. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah aduôn aê mâo mâo mluk kơ ñu ôh. Hruê anei drei ƀuh leh. Ñu pia thế giới arăng báo động kơ yua knŭk kna cộng sản Việt Nam đàn áp về mặt tôn giáo, msĕ snăn, về tịch thu đất đai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn, si ngă kâo tuôm lač leh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Klei jhat, klei ƀai ñu, klei ñu dôk bi răm bi rai djuê ana drei, jing ñu jih mông leh msĕ snăn. Snăn yơh, sĭt ñu jih mông si ngă, snăn arăng srăng yua ñu, arăng srăng ngă kơ ñu, si ngă ti ih kâo. Snăn yơh, arăng srăng mâo biện pháp. Tơdah arăng mâo mâo biện pháp, aduôn aê mâo mâo ôh, jing si ngă, snăn drei djiê hơăi mang mang yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, hruê anei, diih tuôm thâo leh mơh, kâo răk hŏng klei Yuăn. Snăn, aduôn aê srăng lŏ dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, hlăm hdră phiăn CPC. Leh anăn si ngă, kơ gŭ tơ anăn, snăn, djăp mta arăng knhâo, aduôn aê đru. Brei kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, snăn arăng srăng mjưh mdei jih. Dơ̆ng mơ̆ng ñu pia chính trị, lăn kinh tế, arăng msĕ si ngưng jih. Kyua dah Yuăn klin Việt Nam. Ti anăp mdê, ti tluôn mdê, ñu lač klei đăo êngiê, amâo mâo ao čôñ, amâo mâo kăm khă. Ƀiădah jih jang bruă anăn drei ƀuh amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Snăn yơh, mnêč ñu ngă anăn ñu čiăng bi rai djuê ana Đêga drei, čiăng bi răm djuê ana Đêga drei. Msĕ snăn, ñu mâo mâo brei drei đăo khuăl êngiê jăn ôh. Yơh ngă, ñu čiăng klei đăo drei lĕ, ti gŭ klei dưi knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh msĕ si Tổng Liên Hội miền Nam Việt Nam. Si ngă lĕ đaŏ, leh anăn dưi dưm rup Hồ Chí Minh ti kơnưl đaŏ ih dlăng sang dưi kƀĭn prŏng dŏ êki ban hla kơ Hồ Chí Minh. Snăn yơh tơdah drei đaŏ klă sĭt ih kâo. Anôk dưm hla kơ ñu ya kơ mâo dưi, dưi mơh hlăm sang drei, dưm tơkăn. Anôk kkuh mpŭ amâo mâo dưm hla kơ ôh, jing drei dưm rup Khua Yang Yêsu djiê lŏ hdĭp yơh, tui si kâo tŭk mĭt ñu djŏ hĭn. Yua dah drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang Yêsu, djŏ mơh, drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn. Hruê anei, Yuăn klin, si ngă. Ñu dôk bi răm, ñu dôk bi rai, ñu dôk ngă jhat ƀai. Klei ngă ñu anăn lĕ, ñu mĭn lĕ, arăng amâo mâo thâo ôh. Ih dlăng lĕ, drei ƀuh, msĕ si mlan tơtluôn leh êgao, ngày 25 tháng 9, si ngă ñu ngă. Snăn ñu mă phao. Ñu mnah khua pô mtô drei. Phô ƀan ƀuôn Čuôi, xã Băng Drênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Čah jơ̆ng mthoi ƀan ƀă hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, mrâo anei, Y Hưng Ayun. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu mnah anăn lĕ, ñu mnah msĕ si boh su. Ƀuh yơh, ñu mnah boh su. Snăn gơ̆ pran jŭ đuč. Gơ̆ amâo mâo hluh ôh jing ai. Tơdah boh msei hluh yơh. Ih ƀuh yơh. Ya ngă ñu ngă snăn, ñu ngă snăn, tức là ñu hù dọa tinh thần. Tơdah ih amâo mdei ôh, jing hŏng phao anei yơh, mra mnah ih. Ñu cảnh báo leh ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh. Ƀiădah ñu hgăm mơh hĕ kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă anăn, amâo mâo klei hgăm ôh. Tar thế giới arăng thâo leh. Hruê anei, quốc tế báo động về mặt chính quyền Cộng sản Việt Nam đàn áp tôn giáo, nhân quyền tại Việt Nam, tại Đắk Lắk, điển hình nổi bật nhất tại Đắk Lắk. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă. Snăn yơh, diih kâo, kâo lač leh, Yuăn klin jih mông leh. Hŏng djuê ana Đêga drei, si čang ngă. Ƀiădah bi hŏng kơ ƀuôn čar gŭm arăng čih pioh jih leh yơh. Arăng srăng tui duah, arăng srăng êmuh, ti mông ñu, Yuăn lač ñu không ngờ, arăng srăng xuất hiện tơ anei. Snăn yơh, jih klei jhat, jih klei ƀai, jih klei ñu dôk bi răm bi rai. Snăn hruê anei ih dah leh ai. Ñu đuĕ nao tơ anăp kơ ƀuôn čar gŭm leh ai, msĕ snăn. Snăn ih dlăng, hlăm trang mạng lu, hlăm media, hlăm pŏk, djăp anôk mâo jih leh. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă. Yuăn klin, hruê anei, klei jhat ƀai ñu klă nik leh yơh. Ala čar rŏng lŏn ƀuh, ƀuôn čar gŭm arăng ƀuh jih leh yơh. Amâo mâo lŏ soh. Snăn yơh, tơdah ih kâo msĕ si dôk ur snei, ur kơ klei soh ñu, ñu ăl snăk. Si ngă ñu lač, ñu lač Fulro. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah, snăn diih kâo tơdah drei ksiêm êdi Fulro. Dơ̆ng mơ̆ng năm 1975, djŏ mơh, ênuk cộng sản anei. Truh năm 92 jih yơh Fulro mlâo mâo. Ƀiădah, Yuăn duah êlan anăn, plĕ kđi anăn, čiăng dưi iêu wĭt, čiăng mă wĭt. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh. Snăn knŭk kna cộng sản Việt Nam, amâo mâo klei djŏ sa tŭk tao. Snăn yơh, jih jang klei anăn arăng thâo aduôn ai. Ih ƀuh yơh, hruê anei ñu pia quốc tế ñu đang báo động. Hruê anei ngă, kơ jih jang klei djuê ana Đêga drei. Đaŏ, amâo mâo klei êngiê, lŏn pưk hma êa djuh jing ñu plah mă. Dŏ anei sĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu duah mčeh, duah mđĭ, ñu lač pirate. Ya ngă ñu dưm klei anăn. Jing ñu čiăng bi rai, ñu čiăng mă, ñu čiăng quốc tế lač ăt pirate mơh, leh ñu pirate mơh, leh anăn quốc tế srăng mă pô, ñu srăng mă pô mơh, snăn ñu čiăng. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang, sĭt drei ƀuh leh. Quốc tế lač drei pirate mơh, mâo dua blư̆. Sa, ngày 22 tháng 6, anăn jing Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao ti čar Mi. Dŏ anei dua djuê ana sui leh, brei ih mkra, djŏ ih dih. 27 tháng 5 năm 1946, ih ƀuh yơh, kŏ mjing djuê ana Đêga dơ̆ng wĭt kơ klei Yuăn klin tŭ juă. Leh, hlŏng kơ hruê anei ƀuh yơh. Leh ti tluôn anăn, si ngă 24 tháng 7, snăn jing đại sứ Mỹ Mark Knopfler lač. Dŏ anei amâo djŏ pirate ôh. Dua djuê ana leh brei ih mkra. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn. Hruê anei, Yuăn klin, kâo lač leh, ñu ngă kơ drei. Tui ñu, ƀiădah hŏng aduôn ai, amâo tui ñu ôh. Snăn yơh, jih jang klei jhat, klei ƀai, klei ñu bi răm bi rai djuê ana drei. Snăn, Hlâo adih, ñu srăng tuôm hăng aduôn ai, msĕ snăn. Snăn yơh aduôn ai Liên Hợp Quốc hŏng Mi, ñu ăt thâo mơh. Ti anôk Mi nao, ti anôk tơnăn yơh tuh ñu lĕ. Mi đi tới đâu là nổ tới đó. Ya ngă, Mi lĕ ñu mơ̆ mơ̆ tuh ča ôh, ƀiădah tơdah sĕ ñu dôk bi mdjiê djuê ana Đêga ti ala dap ngư či čang hrơi anai. Mi ñu mơ̆ tuh ôh. Tơdah leh mâo bằng chứng. Mơ̆ djŏ hơjăn ñu ôh lu boh čar srăng nao trŭn. Ih ƀuh yơh, boh nik nak drei ƀuh sa čô djuê ana Đêga drei hrơi anai kuñ mơtam. Tơdah truh kơ 30 tháng 12, ñu mgô̆ Thái Lan, Thái Lan ba wĭt kơ ñu. Aduôn ai arăng mơ̆ lui ôh. Tui si kâo ƀuh arăng nao mbĭt mơnuih arăng jing. Leh arăng nao mbĭt ñu bi luč Y Quynh, Quynh Ƀuôn Dap, ñu bi rai Y Quynh Ƀuôn Dap. Snăn yơh, si ngă, ñu srăng tuôm hŏng bom Mi yơh, hŏng kơnong Mi yơh. Yua dah arăng lač leh mơnuih arăng. Ih ƀuh yơh, snăn tơdah ih ba wĭt, si ngă ñu jing. Ñu mâo tlâo điều xảy ra, ba điều xảy ra. Sa, jing si ngă, snăn drei ƀuh cưỡng bức ñu pia. Dua, si ngă, tra tấn. Tlâo, jing mất tích. Tlâo anăn ñu mơ̆ dưi đač ôh. Snăn yơh, tui si kâo thâo, aduôn ai ñu srăng nao mbĭt. Leh aduôn ai srăng iêp ksiêm, bám sát, giám sát, ñu jhŏng ba wĭt mơ̆ hă. Tơdah Y Quynh Ƀuôn Dap jing lĕ hlăm ngăn Yuăn klin. Snăn tơdah luč leh Y Quynh, Yuăn klin kơnong tuh đuč. Msĕ snăn ih kăp lăng. Snăn yơh, arăng lač leh, mơnuih aduôn ai, ñu mơ̆ mâo klei soh ih ƀuh yơh. Jing bằng chứng cơ sở pháp lý mơ̆ mâo ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drei ƀuh Yuăn klin hrơi anai. Snăn ñu jih mông leh. Mông kơ ñu jih leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, tơdah ñu nao hŏng klei đăp ênang ñu jing jăk. Tơdah ñu nao hŏng klei bi rai djuê ana Đêga, ñu srăng tuh ih kăp lăng, msĕ snăn kơ ƀĭt pula. Snăn mông jih leh, ih lŏ mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing mơ̆, sang đŭng săp lu, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.